Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳҭыжьымҭаҿ. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәеи адепутатцәеи рахьтә 1434-ҩык адекларациа хадырҭәаахьеит Ахашәалеи аныхтәи амазареи рзы. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит ашәахтәқәа аизгақәа рминистр Џьансыхә Нанба. Сҭампыл имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ахь аԥсуа ҭыжьыҩцәа раалыҵ нармышьҭырц Ҭырқәтәыла иҟоу Қырҭтәыла ахаҭарнакра иалшо зегь ҟанаҵеит. Ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аԥсны жәлар рхеидкыла» ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба ауаажәларратә палата алахәылацәа ирыдигалеит аҳәынҭқарра анагӡаратә мчра аиҭакрақәа ралагаларазы аконцепциа. Усутә визитла ҳтәыла иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач, иара убас афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак. Урҭ аҳәаа аҿадырԥылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Урыстәылатәи аделегациа Аҟәа инаӡаанӡа амҩан иахәаԥшит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зышьақәыргылара мҩаԥысуа аобиектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп апринц Ольденбургски ипарк. Аделегациа рҭагылазаашьа гәарҭеит иара убас Гагреи Бзыԥҭеи иҟоу зымчхара ҳараку афымца еихшарҭақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инарҭбааз аилатәара мҩаԥигеит Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицура азҵаатәқәа ирызкны. Уи иалахәын усутә визитла ҳтәыла иаҭааз Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки. Аилатәара далахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб. Несколько лет. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить вас, руководство России за ту поддержку и помощь, которая оказывается народу Абхазии. Мы вам за это безгранично благодарны. Сегодня хотелось бы обсудить ряд вопросов. Более подробный разговор будет в правительстве. Вот сейчас так вот несколько тем, на котором я хотел бы заострить ваше внимание. Уважаемый Дмитрий Валерьевич, Евгений Петрович, проблема, связанная с ковидом. Руководство Абхазии предпринимает максимум усилий для того, чтобы минимизировать последствия этой проблемы. Существенную помощь нам оказывает руководство России. Второй раз уже разворачивается военный госпиталь в Абхазии. Неоднократно к нам приезжали бригады врачей. Дважды мы получили вакцину, но вопрос вакцинации остается у нас острым. Мы хотели бы вас об этом проинформировать. В администрации президента об этом знают, в Министерстве здравоохранения об этой проблеме тоже знают. Нам нужно, если вы нас поддержите, получить очередную порцию вакцин в сентябре. Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицура азҵаатәы ирызкыз аилацәажәара иацҵан аминистрцәа реилазаараҿы. Урыстәылатәи аделегациа аԥыза-министри инарҭбааз русутә еилацәажәараҿы иазааҭгылан ҳазҭоу ашықәс азы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аганахьала иҟаҵаз афинанстә цхыраара. Убри инаҷыданы иалацәажәеит аҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәеи иара убас Аԥсны афымцамч ашәарҭадара азҵаатәқәеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Ашьха Ҟарабах ажәлар ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә ныҳәа Ареспублика амш. Цәыббра 2, 1991 шықәса рзы ахы акит аҳәынҭқарра аргылара, уи асоциал-економикатә ҿиара. Иахьа Ашьха Ҟарабах аамҭа уадаҩ ахнагоит. Зықьҩыла иреиӷьӡоу аԥацәеи аԥҳацәеи рхы ақәырҵеит атәыла ахақәиҭра. Атәыла анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит ареспубликаҿы аҭынчра аиқәырхаразы ҳәа азгәаҭоуп Ашьха Ҟарабах ахада Араик Арутиуниан ихьӡала иҟаҵоу адныҳәалараҿы. Иара убас, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Приднестровиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски идиныҳәалеит ареспублика ашьақәгылара амш. Аԥсны Приднестровиа ҳаҭыр дула иазыҟоуп. Ҳара ҳҭоурыхтә лахьынҵа злеиԥшу ала ҳаидызҳәало рацәоуп. Ҳдунеихәаԥшра еиԥшуп аҳәынҭқарра ргылареи аҿиареи рус аҟны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа агәыӷра ааирԥшит арҭ аизыҟазаашьақәа ԥхьаҟатәи аусеицура шьаҭа ӷәӷәаны ишаиуа азы. Цәыббрамза 1 азы Ҭырқәтәыла, Сҭампыл ақалақь аҿы аусура иалагеит афатә алаҵеи аӡы хаақәеи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа CNR Food Istanbul. Арыжәтә џьбарақәа ирызкыз аҩбатәи асекциаҿы аԥсуа аалыҵқәа рӡыргара азгәаҭан. Аԥсны ахәаахәҭра агылхратә палатареи ацәыргақәҵа ишалахәхоз аӡбамҭа заанаҵы ирыдыркылахьан уи аиҿкааҩцәа. Ашәҟәы аҽҭагалара ахысреи апавилион асхемеи рзы аицәажәарақәа мҩаԥган. Иара убас апавилион қьырала агареи арԥшӡареи рзы ахәԥса шьақәыргылан. Аха Ҭырқәтәыла иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәарҭа Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала зыӡбахә ҳамоу ацәыргақәҵа алахәхара ахырбгаларазы иалшоз зегьы ҟанаҵеит. Сҭампыл ақалақь аҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа афатәқәеи арыжәтәқәеи ирызку CNR Food Istanbul захьӡу. Аҩбатәи иҷыдоу асекциаҿы иџьбароу арыжәтәқәеи аҩы азҟазацәеи аҟны ахәаахәҭра агылхратә палата ахы аланархәраны иҟан Аԥснытәи аалыҵқәа рӡыргаразы. Аха Ҭырқәтәыла иҟоу Қырҭтәылатәи ацҳаражәҳәарҭа иаҿагылеит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ари ацәыргақәҵаҿы ахалархәра. Иара убас аҿагыларатә цҳамҭа нанашьҭит Ҭырқәтәылатәи адәныҟатәи аминистррахь. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ироуз ақәыӷәӷәара иахҟьаны мап ҳцәыркит. Иазгәасҭар сҭахуп, мчыбжьык аԥхьа ас еиԥш иҟоу ажәабжь ҳзааит Польшантәи. Ҩышықәса раԥхьа ахәаахәҭра агылхратә палата аиҳабырра ирыӡбеит ари жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы ахалархәра. Аха ҿкы чымазара ковид-19 иахҟьаны 2022 шықәса ахь ииаган. Қырҭтәылатәи ацҳаражәҳәарҭақәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу есымша ҳшьаҿақәа ирышьклаԥшуеит, аԥырхага ҳарҭоит, еиҳараӡакгьы абри апандемиа аамҭазы. Қарҭаа егьа ԥынгыла ҳарҭаргьы, ахәаахәҭра агылхратә палата иалшо зегьы ҟанаҵалоит атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы Аԥсны ахьӡ аӡыргара, ҳаалыҵ ацәыргара, адунеи ахьыгӡаразы. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны имҩаԥысит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба ипресс-конференциа. Уи аҟны излацәажәоз азҵаара хадақәа иреиуоуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәи еирмазареи рзы адекларациа ахарҭәаара. Ари азҵаара аганахьала ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра имҩаԥнаго аусуратәы дазааҭгылеит Џьансыхә Нанба. Апресс-конференциа иалахәыз ажурналистцәа Џьансыхә Нанба ирҭон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Иахьатәи азакәан ишаҳәо ала, адекларациақәа зегьы ԥсышәалагьы иҩызароуп. Уи зегьы еилаҳкаауеит. Сара сгәаанагара, иахьа адекларациа адагьы егьырҭ ақьаадқәа ҳхы иаҳархәо ҳусураҿы ԥсышәала иҟазҭгьы, иахьа абри апроблема аԥсуа бызшәа иазку ахәыҷқәа рзымдырра, абри апроблема иаҳа имаҷхон ҳәа убыс сахәаԥшуеит. Аха иара ауадаҩрақәа иаҵоу зегьы еилаҳкаауеит. Абыржә ҳалаган, адекларациақәа аԥсышәала ишәымҩыр иҳадаҳкылом ҳҳәар, алҵшәа шамоуо еилкаауп. Убри инақәыршәаны, абарҭ азҵаарақәа зегьы ицәырҵуа, хаҭа-хаҭала иааилыхны, абызшәа азҵаарақәа аԥхьа инашьҭаҵаны, егьырҭ азҵаарақәа нарываргыланы, азнеишьа убырҭ шаҳаӡбо ҳахәаԥшлароуп. Апресс-конференциа аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ауаажәларратә палатаҟны имҩаԥысит ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәлар рхеидкыла ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба иԥылара, иара иҟаиҵаз аԥшьгамҭала. Апалата алахәылацәа ирыдгалан аҳәынҭқарра анагӡаратә мчра аиҭакрақәа ралагаларазы аконцепциа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба иазгәалҭеит, аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа рааԥхьара традициан ишыҟоу, уажәгьы Адгәыр Арӡынба иаԥшьгамҭа мап ацәырымкӡеит. Аԥсны Жәлар Рхеидкыла ахантәаҩы инарҭбаан далацәажәеит анагӡаратә мчра аиҿкаашьа аус аҿы ԥсахрақәас иаҭахны ииԥхьаӡо азҵаарақәа ртәы. Иара иажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа мап рыцәктәуп Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩи аԥыза-министри, аԥыза-министр ихаҭыԥуааи рмаҵзуратә ҭыԥқәа. Аиҳабыра реилазаара аструктура армаҷраз иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит аекономикатә ҿиареи ахыԥхьаӡареи рзы аминистрреи, ақыҭанхамҩа аминистрреи, афинансқәа рминистрреи, аҵара аминистрреи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрреи, аиустициа аминистрреи, арепатриациеи адемографиеи рминистрреи раԥҵара. Ишыҟоу иааныжьхоит атәылахьчара аминистрреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи. Иара иажәақәа рыла, убасгьы иаԥҵахоит ареспублика аҳәынҭқарратә хылаԥшратә усбарҭа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ахәҭак-ахьала Сократ Џьынџьал, уара министрс уаныҟаз ас еиԥш аконцепциа атәыла анапхгара изрыдумгалази ҳәа азҵаара аҭак ҟаҵо, Адгәыр Арӡынба иҳәеит, усҟан иара аԥшьгамҭақәа 40 авторс дышрымаз, аха лассы-лассы аиҳабыра рхантәаҩы дахьырыԥсахуаз иахҟьаны урҭ рынагӡара залыршамхеит. Апалата алахәылацәа ирҳәеит ас еиԥш аԥсахрақәа аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шыҵуа, аха аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа рнаҩс аиҭакрақәа рымҩаԥгара рацәак иахыццакуам. Убри ауп изыхҟьо акризис ацәырҵра ҳәа згәы иаанагоугьы ыҟоуп. Абри асистема иахыбжьысыз ииашан аус шааму аҵыхәала акәу абри зегьы. Даараӡа сгәы снархәоит сара, ари абизнес иаԥырхагоуп, ари аекономика иаԥырхагоуп, ари аҵара иаԥырхагоуп, инвестициа иаԥырхагоуп, зехьынџьара иаԥырхагоуп. Акызаҵәык, хымԥада, ареформгьы иаҭахуп аамҭа иаша алхра. Ари иаҳҳәар, шаҟа иҳалшо, шаҟа иалацәажәатәуп, иҟаҵатәуп, аха аамҭагьы иазхәыцтәуп. Иаха сара шәсазҵаауазар, иахьагьы иҟаҵатәуп, аха абри иаҳзыҟоу, иаҳзыҟамҵо азыҳәан, сара абас ажалагала ҟасҵар сҭахуп, иҟалозар, абра ауаажәларратә апалата ҳаргьы аинициатива ҳхахы иаҳгар, шәара, аоппозициа, иаҳҳәап, авласт аиҳабыра, ҳаидтәаланы, ҳахшыҩ ааибыҭаны, ҳазхәыцны, усгьы аамҭа ирлас ицоит, алхрақәа ирлас-ирлас иаауеит, ирлас-ирлас алхрақәа. Уажәы ҳара ҳалагар, апремиер аҭыԥ иқәаҳгароуп ҳәа даара ицәгьахоит, избанзар, абыржәы зегьы аҭыԥқәа бзиа иаҳбоит, ус акәӡами? 10-ҩык иҟарҵаша уажәы аҳәынҭқарра аиҳабыраҿы иаҳҳәап, 10-ҩык иҟарҵаша 40-ҩык аус руеит. Ари аҳәынҭқарра азыҳәан, аекономика азыҳәан иаԥырхагоуп. Ас еиԥш аԥшьгамҭа аидеиа бзиоуп ҳәа азгәарҭеит уи иахцәажәоз. Убри аан апалата алахәыла Абесалом Кәарҷиа иҳәеит, макьанагьы аҭак шыҟаҳамҵац азҵаара, иарбан ҳәынҭқарроу ҳара иҳаргыло, уи аҟны ажәлар ҭыԥс иааныркыло. Иҳәеит апрограммақәеи аконцепциақәеи рыҩра, рылацәажәара аҭахны ишыҟоу, аха иара игәаанагарала иахьа уажәраанӡагьы иӡбам ихадоу азҵаара, уи ҳара ҳхатәы бызшәа аиқәырхара ауп. Ари аус аганахьала аҭагылазаашьа шыманшәалам аӡәгьы изеиҭаҳәара аҭахӡам. Аха иҟаҵатәузеи абызшәа арҿиаразы? Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит, аҳәынҭқарратә мчра аструктура аԥсахраз ирыдгалаз апроект алацәажәара иацырҵарц шырҭаху аиҳабыра рхаҭарнакцәа алархәны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәадырҩ, афилологиатә наукақәа ркандидат, апрофессор, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара зыԥсҭазаара азызкыз Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лыуаажәлар дрылагылазҭгьы 95 шықәса лхыҵуазаарын. Абри сара издыруала сыԥсы зқәысҵауа, иааҳәны са саныркуа, абри зегь реиҳа исцәуадаҩуп, исцәахьанҭоуп. Аԥсуа филологиа апатриарх, абызшәадырҩы Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл-иԥҳа Ҭамара аҵарадырра аус еиԥш аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа дреиуан. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба лара илазкны иҳәахьан. Ҭамара Платон-иԥҳа лыԥсҭазаара хьыӡла ажәлар рымаҵ аураҿы иҿырԥшыганы иаанхоит ҳәа. Сталин ихаантәи арепрессиақәа раан аԥсуа жәлар рзинқәа анеиларгоз аамҭаз зхы шьҭызхуаз даара ианмаҷыз, Ҭамара Платон-иԥҳа иаартны дазықәԥон ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа аиҭашьақәыргылара, аԥсуаа ассимилиациа рзуразы имҩаԥыргоз аполитика аанкылара. Џьума Аҳәылба ашәҟәыҩҩы, ашәҟәыҩҩцәа бзиаӡақәа иреиуоу, абри убас иҩуеит истатиакаҿы, сара, иҳәеит, алитературатә Москва институт аҿы санстудентыз, иҳәеит, даҳзаԥхьон, иҳәеит, Александр Налдиев ҳәа. Абри Александр Налдеев убасҟан Тамара Платоновна, Екатерина Платоновна аспирантура дрыцҭан. Абри ҽнак иҳәеит, Налдеев иоуп изҳәо, ҽнак иҳәеит, абри уанӡа издыруан илыҩуаз, ирыҩуаз аиҳәшьцәа иҳәеит, абри еилагарақәа иҟаз зегьы Аԥсны ашколқәа ркны абас иҟарҵаз шҽеим ҳәа, аха ашьҭахь икьыԥхьны егьины илыманы дышцоз иҳәеит, дақәскит иҳәеит. Сыҩуа слышьҭалт иҳәеит. Слышьҭалт абри Москва ашҭа ҟаԥшь аҿы днеихьан иҳәеит. Днеин, иҟабҵои, Тамара, Тамара, иҟабҵои, иҟабҵои? Баргьы быргоит, баҳәшьагьы дыргоит, шәара шәымацара шәакәӡам, иаашәымоу ишәыкәыршаны иҟоу зегьы дырӡуеит. Абри изыҟабҵои, мамоу, иламуит иҳәеит. Егьызургьы иҳәеит, дысызмыргеижьҭеи иҳәеит. Дцеит иҳәеит ЦК адкыларҭаҿы априемни аҿы инаганы инлыжьт иҳәеит. Разҟыс абни Налдеев иоуп, абни Џьума Аҳәба иеиҳәоит, абни иеиҳәаз Налдеев ииҳәоит, Џьума Аҳәба астатиаҿы иааигоит. Абри иҳәеит, ари ушьҭа еилгеит, егьит, абыржәы иҳәеит, абас ҳаԥшуп иҳәеит, ҳгәы, иҳәеит, абас иҳәеит, абри абарҭ реиԥш, ну, 23, 24 шықәса рхыҵуа иӡӷабцәоуп, абри иааҳамхны, то есть иааҳалхны ирыманы ицо ҳрызԥшын иҳәеит. Аха ҳашыԥшыз разҟы аҟынтә иҳәеит, Сталин дыԥсит март 5 рзы, и нас Бериагьы иҽшарҳәара иҟаиҵоз аадырԥшит, убри ала еиқәхеит акәымзар, убра ус изеилго ыҟаӡамызт. Абас убри ахҭысҵәҟьагьы иунарбоит, абри Платон Семион-иԥа иԥҳацәа ус иҟамларгьы ада ԥсыхәа амаӡамызт. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лнаукатә усура ган рацәала еибаркын. Аԥсуа бызшәа аморфологиа, асинтаксиси рызҵаараҟны лызнеишьа иахьагьы аҽаӡәы илаҩашьом. Аинтерес амоуп аԥсуа бызшәаҟны аркьынаа акатегориа иазку лусумҭа. Тамара Платон-иԥҳа убриаҟара дҵауран, убриаҟара лдырра ҳаракын, абри абызшәадырраҿы илыҩит аркьынаақәа рклассификациа ҟаҵаны, наклонение в абхазском языке ҳәа убас урыс бызшәала. Уи аамышьҭахь морфология синтаксических образований ҳәа. Уи иахьа уажәраанӡагьы ҳара убри цқьа еилызкаауа. Избан акәзар, убри афилософиатә хырхарҭа аманы убас иҟоуп. Ахыԥхьаӡара хьыӡқәа аԥсуа бызшәаҿы, уи иахьагьы абыржәы иаҳҳәап, ҳара ҳгәы иаанагоит изакәызеи ахыԥхьаӡара хьыӡ, аишьҭагылашьа, адынашьа, вот уажәы иаҳҳәап, ашықәс анырҳәо агьуа ҳара адуқәагьы аныҟаҳҵо ыҟоуп, убри ҟаҳамҵарц азы ус даара иҳахәо усумҭан иҟоуп, иахьа уажәраанӡагьы, ну, абыржәы ааигәа иахьҭҳажьыз ауп акәымзар, ус иҟан. Ҭамара лҟәыӷара, лдырра, лҵара, лдоуҳа мчы адагьы агәаӷьра ду лылан. Аполитика шаҟа дкыднаҟьахьаз аҳәара уадаҩуп, акы дааннакыломызт, аиаша есымша дазықәԥон. Иҟоуп ауаа рыдунеи анырԥсахлак ауп ианеилыркаауа изыԥсаз, рыҟамзаара изусҭцәаз. Аха иаҳҳәап, Тамара Шьаҟрылԥҳа леиԥш иҟоу, Нестор Лакоба еиԥш иҟоу, Владислав Арӡынба еиԥш иҟоу ауаа, урҭ дара раамҭа ирыцанугьы еилыркаауеит рыҵаулара, раҳаракыра изыԥсоу аӡәгьы илаҩашьаӡом. Шьаҟрылԥҳа убас дыҟан. Убас Анцәа дигәаԥханы дишеит, зегь рыла дигәаԥханы дишеит. Леиԥш, лыԥшра, лсахьа, лҵарадырра, лҭаацәа, даныхәыҷыз уи ахор далан, Чычба ихор далан, абалет ашҟа иныҟәон лаҳәшьеи лареи, аспорт аҟны большой теннис ду рҳәоит, лыжи, ганкахьала, ну, зегь рыла, уи апианино аҟны дшыхәмаруаз, агитараҿы дшыхәмаруаз, иахьа илаҳаз амузыка уаха иаразнак дыхәмаруан апианиноаҿы. Зегь рыла, зегь рыла аҵара дуӡӡа змаз. Уи аҵарақәа акуп, ҩбоуп. Уи аамҭазы иреиҳаӡоу алингвистика аҟны аҵара дуӡӡа лыман, Москва аҵара ду лаҳәшьеи лареи роут. Афилософиаҿгьы убас илдыруан. Антикатәи афилософиа бзиаӡан, алогика бзиаӡан, апоезиа бзиаӡан, Маргарита Глебовна лареи иҩызцәан. Алитература лхалагьы илыҩуан, актәи «Аԥсны ԥҳа» ҳәа ианҵаны илҩыз ажәабжь илышьҭаз аконкурс аҿы «Алашараҿы» аиааира геит. Лҽахазылклак зегь лылан, илыламыз егьыҟаӡамызт. Изхысҳәаауа зегьы, абас анцәа игәаԥханы ишаз лыԥсҭазаараҿы зегь маншәалахар ҟалон. Иреиҳаӡоу аҭыԥқәа лыдыргалон. Москва аинститутқәа рҿы, аинститут аҿы аусура ҳәа дааныркылт. Қарҭ иреиҳаӡоу аҭыԥқәа лырҭон, араҟагьы абри дызҿыз аус дахәыцразы. Ишылҭахыз ҟалон, аха лара лыԥсҭазаара зегьы, лҭаацәа зегь реиԥш, ларгьы лаҳәшьагьы, лабраагьы, урҭ рызегьы рыԥсҭазаара зегьы ажәлар рхақәиҭра, ажәлар рҿыхәҳәара, ажәлар рзинхьчара иазылкит. Уи шаҟа дыргәаҟыз, шаҟа дкыдырҟьаз, шаҟа есымша лҭел изыӡырҩуан. Есымша илзыӡырҩуаз аӡә дыҟан, илхылаԥшуаз, илывагылаз. Уи ҩыза аԥсҭазаара цәгьоуп, аха уи зегьы дыриааиуан. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лыԥсадгьыли лыуаажәлари рҭоурых бзианы илдыруан. Убри аҟнытә, Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнагоз аполитика есымша даҿагылон. Иаартны лықәгыларақәа, лааԥхьарақәа уҳәа активла лусуразы илышьклаԥшуан. Лыҭҵаарадырратә рҿиараҿгьы илоуан аԥынгылақәа. Илҳәалон: «Сымацара сынхаргьы, аԥсышәала сцәажәалон», убригьы лара лықәԥара акәын, илгәалалыршәоит Марина Барцыцԥҳа. Лара убыс лҳәон: «Шәхаҵкы сыҟазаат, — лҳәеит. — Абри сыдаԥсра ҟамлаат, инамух», ус лҳәеит, ҽнак шагыз абри 2004 рзы. Уаҵәы иҟалараны иахьа аиҳабыра аҩнаԥхьаҿы ҳахьгылаз абас лҳәеит, ажурналистцәагьы, аурыстәылатәи ажурналистгьы интервиу илҭон. Уи ус баша жәаӡамызт шәхаҵкы аҳәара. Уи хаҵкыҵәҟьаз дыҟан. Насгьы лара убас лҳәон, дацәшәон, уи аԥхьа апарламент аҿы аизарқәа рҿгьы 2004 рзы ажәлар абас ианеиҿагыла, убыс лҳәон: «Уара убысҟан узган ишҟа лхы рханы, Котик, — лҳәеит, — уара иудыруеит, — лҳәеит, — ибзианы, усҟан ажәлар анеизоз, ажәлар еизганы реиҿаргылара ҟалаӡом, — лҳәеит. — Апровокациа ҟалар ҟалон. Усҟан ажәытә ажәлар анеизоз, урҭ ргәы иҭаз акы акәын, урҭ Лыхнашҭа ихааизаз аказы еидгыланы, азҵаара ӡбаны ихәыцны абас акәын ишыҟаз, — лҳәеит. — Ас ашәарҭара ҟалар ҟалоит ҳәа. Убри азыҳәан, уи зегь зхысҳәаауа, абри иҟалашагьы лдыруан ҳәа уҳәар ҟалоит. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа ус баша Аԥсны афырхаҵа, ҳАԥсны афырхаҵа, уи аибашьра иалахәыз аибашьрала, да, ахаҵара аазырԥшыз Аԥсны афырхаҵа ҳәа уи баша иланеимышьаӡеит Арӡынба. Лыԥсҭазаара зегь қәԥаран, убри 20-тәи ашәышықәса, аҩбатәи азыбжа зегьы абри аԥхьа игылаз, зегьы аахаз, зегьы здызкылоз убри лакәын. Абызшәадырҩы, адоцент, Аԥсны афырхаҵа Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра аартра зыбзоурахаз. Анаҩс лаҳәшьа Екатеринеи лареи мышкы еицырыхьчоит акандидаттә диссертациа. Рашьа заҵә Варлам хабарда дыбжьаӡеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы. Абыржәы ааигәа сара исыԥшааит, шәизхәыц, ашкол иҭаз аҷкәын, абри станционный смотритель Пушкин. Ԥсышәала деиҭаганы шаҟа иҟаиҵеит. Абни иҟаиҵаз Хәыхәыт Соломон-иԥа Бгажба усҟан абри Аԥсны ҳәа журнал ҭыҵуан, убри ианиҵеит. И нас арҵага шәҟәқәагьы иргәылалеит иара убас еиԥш. Убриак заҵәык иҭанхеит, рыцҳа, уаҳа акымзарак. Шьаҟрылаа рҭаацәара аԥсуа бызшәа даара игәцаракны ишрымаз атәы игәалаиршәоит иара убас аҵарауаҩ Денис Чачхалиа. 1985 шықәсазы Москва Денис Кьыршьал-иԥа аҿар идкыланы «Аԥсуа аиҭагатә гәыԥ» ҳәа ахьӡ аҭәны урыс бызшәала иҩыз аматанеирақәа, анцәа ииҳәарақәа аԥсуа бызшәахьы еиҭеигеит. Анаҩс нанҳәамзазы Лыхнашҭа ари ахҭыс ауаа адныԥхьалеит. Уи далахәын Ҭамара Шьаҟрылԥҳагьы. Аԥхьа аҷкәын аиҳабы Мардасоу усҟан дмаҷын, егьин, ари аматанеира, ари анцәа ииҳәара иаашьҭихын, иа, анцәа ҳазшаз улԥха ҳаҭ ҳәа даԥхьо иҿанынеиха, егьырҭгьы еиӡырҩуаз, егьиуаз иџьаршьеит. Ари, избан акәзар, ԥсышәала еимыԥхьоижьҭеи даара крааҵуан, ари ареволиуциа ҟалаанӡа зны иҟарҵахьан акәымзар, уи ашьҭахь иҟарымҵацызт. Убри аамҭазыҳәан ахәыҷы анцәа ииҳәара данаԥхьоз аамҭазыҳәан, ашьшьыҳәа ауахәама ашә аатит. Дыҩналеит Ҭамара Платон-иԥҳа. Ас даасыхәаԥшын, Денис, лҳәеит, уара абри ҳазлаԥшыз дызусҭада ари ҟазҵаз ҳәа салҳәеит. Са соуп сҳәеит, абас даасыхәаԥшын, лнапы слырбеит, ари ԥхынрамыз, лнапы аартны иҟамыз, слырбан, лхәы-лжьы қақаӡа игылан. Ус салҳәеит. Денис, шәара иҟашәҵаз шәыздырӡом. Убриаҟара ахә ҳаракы алҭеит убри убысҟан. Аԥсуа бызшәадырҩ, афилологиатә наукақәа ркандидат, апрофессор, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара зыԥсҭазаара азызкыз Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лыԥсҭазаара зегьы ззылкыз лыуаажәлар ргәалашәараҿы даанхоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусмҩаԥгатәқәа ирыцнаҵоит. Убас мышқәак раԥхьа ихыркәшан Синоп иҟоу аангыларҭа ахыбра аиҭашьақәыргылара. Аҭыԥантәи ауааԥсыра уи шрыдыркылаз атәы Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Синоптәи аангыларҭа акыр шықәса аҭагылазаашьа цәгьан. Ари араион аҿы инхоит ирацәаҩны ауааԥсыра. Иҟоуп ҩ-хәыҷбаҳчак, школк, аԥхын аԥсшьаҩцәагьы рацәоуп. Урҭ зегьы ауаажәлар атранспорт иазыԥшуп абри аангыларҭаҿы. Аха рхы ҵаркыртә уи еибгамызт. Ахыб ақәа кылсуан, атәарҭақәа ԥҽын, аҭӡамц еилаҳахьан. Убри аҟынтә Аҟәа ақалақь Ахадараҿ ирыӡбеит аангыларҭа еиҭашьақәдыргыларц. Аусурақәа рынагӡара рыдырҵеит ақалақь ргылара аусзуҩцәа. Аус амҩаԥысшьа ахылаԥшра инапы ианырҵеит аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Ари аҭоурых змоу аҵагыларҭоуп. Иара ари аибашьра ҟалаанӡа анкьа абра СВТИ ҳәа иаҟаз аус зуаз зегьы, иахьа 200-ҩык, 300-ҩык абра иҵатәаны, автобусқәа ирҭатәаны ақалақь ахь ицон, иаауан аусура. Убри азыҳәан убыс иӡбаны иҳаман, абри нас хәыҷык ҳҭагылазаашьа анеиӷьхалак, ирԥшӡаны иҟаҳҵоит ҳәа, абас егьаҟаҳҵеит. Ара убыс иҟалеит, изеицәаҳӡои, ари са стәакәын, ари сара сахылаԥшуан, ари аӡәгьы иаҳҭаӡом ҳәа зҳәақәазгьы ҟалеит, аха аҵагыларҭа ари ажәлар иртәуп, абра инхо ажәлар рзыҳәаноуп, ари аӡәгьы итәӡам, аӡәгьы ихатәны иҟаиҵар ауӡом, убри сҳәарц сҭахын. Егьирахь нас ишалҵыз жәбоит, ахаҭабзиара ибзианы иҟарҵарц азыҳәан убри сахылаԥшуан. Нас ара адепутатс иоуа Лаша Ашуба ҳәа, убригьы есымша даауан, абра дҳацхраауан, дҳавагылан, убригьы иџьабаақәа лоуп, убригь ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Аӡхыҵрақәа ҟалаанӡа ҳалагахьан, ари аӡхыҵрақәа анаҟала, арҭ аусурақәа аанаҳкылеит, усгьы ижәдыруеит, аԥсабара шаҟа акәамаҵамақәа ҟанаҵаз, аԥхьа аԥша асит, нас аӡқәа хыҵит, аӡқәа анхыҵ, ари аха ҳамаӡамызт, 20 мш раҟара, ааигәарагь ҳмааиӡеит, нас аԥсабара ԥхасҭа иҟанаҵаз анықәаҳга хәыҷык, уи ашьҭахь ҳус иацаҳҵан, нас ишыжәбо еиԥш, абас ҳалгеит, иахьа иԥшӡаӡа иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь ргылара аусзуҩ Витали Какалиа еиҭеиҳәеит уаанӡатәи аангыларҭа аиҭашьақәыргылара шзалымшахаз, убри аҟара иажәын азы. Абри аҩныҵҟа 7 метрак абас иҟоуп аҭбаара, аура почти 15 метра иоуп. Анкьа зона ус амуази, ишәымдыруеи, ажәлар рацәан ара, убри азыҳәан, СВТ азыҳәан иҟаҵан. Ну, ишааз, идуны иаанҳажьит. Уажәы ари абжа ықәганы, абжа ааныжьны иԥшӡахаӡомызт. Ус ишаалаз жәбоит, ибзиахеит, цәгьаӡам. Ус аҷкәынцәагьы аџьабаа ӷәӷәаны ирбеит, аха всё равно акахьы икылаҳгеит. Аус нагӡатәқәа рылҵшәақәа ргәаԥхеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иазгәарҭеит аринахыс ишырзыманшәалахо ауаажәлар атранспорт азыԥшра, рхы ахьыҵаркуа аҭыԥ анроу. Аусқәа мҩаԥызгаз Аҟәа ақалақь ахадара ҭабуп ҳәа ралҳәеит 30 шықәса инареиҳаны Синоп инхо Наталиа Шариаева. Иусзуҩцәа иҟарҵаз ахә ҳаракны ишьеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбагьы. Ақалақь ргылара аспециалистцәа ицны дахәаԥшит иара убас Синоп иҟоу аҩбатәи аангыларҭа аҭагылазаашьа. Иӡбан уигьы инапы адкылазарц. Аха излажәу ала, аиҭашьақәыргылара залшахом, иқәганы аҿыц дыргылоит. Перила, вот так надо восстановить всё. Отсюда до конца, по кругу и вот сюда. Ари иамахоит, это мы убираем. Вот это всё. Так, чтобы здесь люди не падали, вот отсюда надо это восстановить. Такую форму надо делать. То, что есть, есть, восстановить там, где нету, где надо реконструировать. Аиеи, иашоуп, иашоуп. Аиеи, аиеи, шәиашоуп, ус иҟаҵатәуп. Иҳәатәуп, мышқәак раԥхьа ишдәықәлаз, Синопгьы имҩасуа, Ҭҳәыбыни Алашарбагеи еимаздо атроллеибус. Уи аимадара аамҭакы еиԥҟьаны иҟан, амш цәгьақәа ирыхҟьаны ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз азы. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәбаз идикылеит Урыстәыла имҩаԥгаз аҽырҩрақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аҽқәа рыԥшәмацәа. Аиԥылара аарту аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәбаз Урыстәыла аҽырҩрҭақәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аԥсуа ҽқәа рыԥшәмацәа Даур Агәхааи Ахра Ашәбеи аиааира рыдиныҳәалеит. Аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу алҵшәақәа Аԥсны аҽыбӷаҟазараҿы акырӡа шаҵанакуа, зегьы рзы ишгәадуроу аԥсуа ҽқәа аԥхьахәқәа иахьрыԥсахаз. Иахьа ҳаԥсуара зырԥшӡо, иахьа аҽаҟазацәа змоу, пату змоу аибашьроума, аиааираума, аҽқәа рҿоума, асоревнованиақәа роума, абра иахьа са сҿы шәахьааиз, иҭабуп даараӡа шәасҳәар сҭахуп. Нанҳәа мза 8 рзы Ростовтәи аҽырҩрҭаҿы 2400 метра аҩраҿы аԥхьахә ҭыԥ агеит аԥсуа ҽы Сафари Кет. Аҽы аԥшәма агәымшәаразы амедал занашьоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Даур Агәхаа иҳәеит, ҳтәылаҿы аҽыбӷаҟазара аҿиара иурц азы еиҵагылоу абиԥарақәа ари аспорт хкы иазхьарԥштәуп, насгьы иахьынӡазалшо адгылара аҭатәуп ҳәа. Ҳаҩнуҵҟатәи азҵаарақәа уи зегьы иреиҳауп. Ҳаҩнуҵҟа шаҟа ҳаӷәӷәоу аҟара, нҭыҵгьы иаҳа ҳабзиахоит, иаҳа лыҵшәақәа ааҳарԥшуеит, ҳауаажәлар ирҭахуп. Даара ирацәаҩны ҳаиднакылоит, аҿар ааӡоит, имҩаԥгалатәуп. Аицлабрақәа 10-ума, хәбоума, аҳәынҭқар шаҟа алшо, адгылара ӷәӷәа убри аҟны, убри ауп. Ҽаанбзиала зегьы шәнеиаат, ахьӡ дуқәа зегьы иаҳарԥшуа, ари аҟазара акәым уи, ҟазарас иҟоу зегьы аԥыжәарақәа ҳаман Анцәа иҟаиҵаат. Урыстәыла аҩныҵҟа имҩаԥгаз аҽырҩраҿы иреиҳау аԥхьахә дерби агараҿы иалахәын аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа. Аиԥхныҩларақәа зегьы рҟны аԥсуа ҽқәа аԥхьагылара аадырԥшуан. Ари даараӡа угәы иахәаша хҭысуп ҳәа азгәеиҭеит Ахра Ашәба. Имҩаԥысыз сынтәатәи аҽырҩрақәа Урыстәыла аҩныҵҟа, нас, аипподромқәа, нас, Краснодарума, Ростов, Пятигорск, Москва, нас, главные скачки вообще в России, нас, считается, нас, дерби, считается, вот, скакового сезона главная скачка. Изхысҳәаауа, абри ҳалахәын, зегьы иахьа аԥсуа аҷкәынцәа ҳалахәын. Нас, Краснодар актәи аҭыԥ дерби иаҳгеит, Ростов актәи аҭыԥ дерби иаҳгеит, Пятигорск аҩбатәи аҭыԥ, Москва аҩбатәи аҭыԥ. Абас еиԥш ҳабзианы ҳақәгылеит сынтәа. Изхысҳәаауа, нас иҵегьы нас ирацәаҩуп, аҷкәынцәа иалахәыз Нодар Ҵышәба иҽқәа алахәын, Хасик Лакоба иҽқәа алахәын, иҵегь нас, иахьа ҳазлааиуа ала ҳацәгьаӡам, иҵегь аҽқәа аҿарацәа, нас, макьана имыҩыц иҵегь аҽқәа аҷкәынцәақәа измақәоу иҳамоуп иҵегьы. Ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит иҵегь еиӷьны абас ҳақәгылап. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахантәаҩы Милор Шәлымбеи афедерациа аӡбаҩ хада Џьарназ Бениеи иазгәарҭеит ҳазҭоу ашықәс азы аҽыбӷаҟазараҿы аихьӡара бзиақәа аарԥшуп ҳәа. Убри аан аҳәаанырцә имҩаԥысуа аҽырҩрақәа рнаҩсангьы Аԥсны аҽыбӷаҟазацәа злахәу аҭыԥантәи аицлабрақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ари аспорт хкы арҿиаразы. Иҵегь ҳаидгылар, иҵегь хәыҷык цхыраак ҳауар, иҵегь ҳаиӷьхоит, насгьы абри аҳәоу аиасра хәыҷык иуадаҩуп, убригьы хәыҷык цхыраак ҳауар, ҳаҽқәа маншәаланы ҳзеисӡом, цәгьала аџьабаа ҳдырбоит, убригьы нас афатә аагароума, уигьы уажәы проблемахт, аҽы ус иануҭаху акрыҿауҵар иауӡом, ианахәҭоу зегьы аагатәуп, акрыҿаҵатәуп, убарҭ проблемақәа ирацәаны иҳамоуп. Иахьа нас ачымазара уи еилкаау усуп, аха аҽырҩрақәа быжьба-ааба рҟынӡа имҩаԥгалатәуп Аԥсны. Ари Аԥсны Ахада иаԥхьахә агара ачемпионат ҩба рыла ус иауӡом, изхысҳәаауа, нас, Гәдоуҭа араион имҩаԥаҳгоит. Егьыс Аԥсны хәба-фба иԥылара раионқәа нацҵаны 10-ҟа рҟынӡа иҟазар, аҿаргьы аднагалоит, аинтересгьы иаҳа иҟалоит. Аиԥылара иалахәыз агәыӷра аадырԥшит аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа ԥхьаҟагьы иреиҳау аҩаӡараҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылалап ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҟны имҩаԥысит апрофессортә рҵаҩратә еилазаара реихшьаалатә ҵарадырратә практикатә конференциа. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит 10-ҩык аҭоурыхтә факультет аҵарауаа. Аҵарадырратә усумҭақәа реиҳарак ирыԥхьан раԥхьаӡа акәны. Афорум мҩаԥган асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны, абри атәы аанацҳауеит ауниверситет апресс-маҵзура. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, Аҟәа ақалақь ҭыԥқәак рҿы аӡыршәтә аанкылахоит. Уаха асааҭ 1 инаркны ахәаша 18 сааҭ рҿынӡа. Абри азы адырра ҟанаҵоит амуниципалтә унитартә наплакы «Аӡыканал». Аӡыршәтә аанкылахоит аҳабла ҿыц, Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, Колос иахьаҵанакуа, Адыгақәеи Ӡиӡариеи рымҩадуқәа рҿы, иара убас авокзал, ақалақь агәы, аџьармыкьа, алашарбага иахьрыҵаркуа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы акыр ҵх леир алшоит. Уахынла 14, 19, ҽынла 18, 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иааирласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.